Tinggal Bang Ucin sekarang sendiri. Beli di mana sayang yang ini? Aku lupa yang kita ke mall. Kasih tahu yang Jangan ini. Nongkrong yang banyak kucing itu, cumi itu. Ini sayang, kawan aku ini nggak tahu yang namanya fashion. Dia nggak pernah belanja di mall, jadi dia nggak tahu fashion fashion kayak gini. Nih. Mana mau tahu fashion kalau yang makainya keren sih. Ini yang makainya pesmol. Waduh, dandan mulu bulan puasa. Wow, mesti ganteng, Bang. Keren bulan puasa. Kenapa? Eh, lihat. Wow, yang kayak sisir belahnya nggak rapi. Apaan, Bang? Kampak. Wow. Makan. Keren, Bang, Bang. Eh, masih kurang keren. Mapan. Produknya juga begitu. Nih. Gue punya barang bagus dari luar negeri, harganya jutaan. Wah, bener malah. Eh. Ya kalau lo mau pakai sih nggak pakai jutaan deh. Adanya lo punya berapa? Nih. Luar negeri, Bang. Wow. Jangan main-main nih. Ini pernah dipakai artis Hollywood. Oh, siapa, Bang? Darce Ferguson. Waduh, Darce Ferguson. Dan oh, ini jangan main-main. Iya. Wah, lu ngitung duit melintir di situ aja. 100, Bang. Nah, ini pakai nih. Boleh. Ya, iya. Oh. Darce Coba. Ferguson biar mirip ntar. Memang sih pemain antagonis dia Iya. ya, modelnya. Tuh. Coba diri. Oh. Wow, keren. Wow. Mirip ya, Bang, ya? Iya. Hebat. Reng. Wes. Wah, ini jaket yang di gudang, yang Iya. digigit tikus. Iya. Jangan sembarangan. Yang udah diinjek-injek ini kan. Oh, bener. Iya, udah buat lap kamar mandi. Ini jaket luar negeri. Kasih dia. Oh, ada lagi yang di gudang lebih bagus lagi dari ini. Waduh. Oh, udah kotor banget. Ikut cowok nempel di situ semua. Iya, dia kalau bener mah poninya juga nggak panjang segitu. Keren banget dah. Biar bisa pamer sama orang-orang ntar. Iya dong. Kalau perlu lu ajan maghrib lu jangan buka, lu keliling kampung. Iya buat pamerin. Oh iya bener. Hello friend friend. Lu, udah sore. Kenapa emang? Playgroup nggak bakalan dibuka lagi ya. Itu mau daftarin dia. Sayang, ini kawan lama aku. Yang mana yang di setiap ada balai dia selalu meringkuk. Sengkulun kalau ngomong. Ini pacar saya. Kenalin. Udah tahu. Siapa? Anaknya Pak Mugeni, sok tahu. Lu pacaran nggak jauh dari kampung sini, keluar juga nyasar. Iya udah tahu. Manseran kampung sini doang deh. Keluar juga udah nggak dipercaya lagi. Belum cukup dewasa. Tapi Bang Adul baik loh Bang, ngebeliin aku perhiasan, ngebeliin aku ini. Dia suka ngebeliin semuanya. Itu lakinya malah pakai selimut rumah sakit. Garis-garis gini. Garis. Iya. Yang pakai ada tulisannya di sini deh. RSCM. Ini kemeja model baru. Udah baru di mana? Iya, Ah, dibeli tuh Bang. paling di daerah anak nih ngambilnya. Iya kalau ke mall tuh bagian anak noh sebelah sana. Iya. Yang sayang tunjukin yang aku kasih, yang aku beli-beliin semuanya. Baju, cincin. Baju, celana, sepatu semua dibeliin. Dibeliin aja bangga. Bangga dong. Bangga dong. Bangga dong udah pindah. Tinggal Bang Ucin sekarang sendiri. Beli di mana sayang yang ini? Aku lupa yang kita ke mall. Kasih tahu yang Jangan ini. nongkrong yang banyak kucing itu, cumi itu. Ini sayang, Kawan aku ini nggak tahu yang namanya fashion. Dia nggak pernah belanja di mall, jadi dia nggak tahu fashion kayak gini. Nih. Mana mau tahu fashion kalau yang makainya keren sih. Ini yang makainya pesmol. Lihat, awas, awas, awas. Tuh. Takut saya. Luar negeri. Siapa ya? Artis siapa? Darce Ferguson. Masa sih ini dari luar negeri? Dul. Waduh, Pacar. puasa mau kemana? Biasa, udah pakai Yang itu perhiasan. berapa tuh? Ayo. Ini dijual. Dibeliin sama Bang Adul. Semuanya nih. Masya Allah. Sombong, sombong. Dul, Ya, Ustaz. Makan aja si comot. Begini. seandainya kita punya juga nggak usah dipamer-pamerin begitu kali. Biar Ini di rumahnya banyak. Sawah saya berapa hektar, Pak Ustadz? Nggak pernah saya bawa-bawa, saya unjuk-unjukin. sawah bang, masa dibawa-bawa? Lu emang rumah bagus juga ditinggalin. Tuh, Iya. bayangin tuh. Rumah bagus ditinggalin. Iya. Di rumah. Gondolnya gimana? Ada yang dibawa-bawa. Apaan? Keong. Jadi Allahu Akbar. Emang begitu tuh kehidupan dunia nih. Iya, Pak. Ya, sebagaimana surat Al-Hadid, surat yang 57 ayat 20 Allah berfirman, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim." Kapten. Dia begini tuh. Dia orangnya kalau dengar ayat dia siap, kuping sono tutup, kuping sini dengar. Jadi nggak keluar Nggak lagi. keluar lagi. Padahal mah gila. Dia tuh pengennya selalu menyerap apa aja yang ada di dekatnya. Iya, orang bukannya orang, saya kan heboh. Jadi saya terusin surat Al-Hadid tadi. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. I'lamu annamal hayatud dunya la'ibu wa lahwu wa zinah. Di sini diawali dengan la'ibu wa lahwu wa zinah wa tafakhurun bainakum wa takathurun fil amwali wal aulad. Sadaqallahul azim. Jadi ketahuilah bahwa memang sesungguhnya kehidupan dunia itu, nah di sini disebut nih empat nih, la'ibun. Tempat orang main-main aja. Lahwun, tempat orang lalai. Lalai di sini maksudnya orang Apa ya? Ya. leha-leha. Wah, cakep tuh Pak Ustadz. Ntar tanggal 17 habis lebaran mau merit. Boleh nggak, Bang? Leha-leha tuh nggak mau bekerja untuk kehidupan sesudah kehidupan dunia. Main-main, leha-leha, kemudian wazina. Tahu nggak zina? Zina itu artinya perhiasan. Orang suka aja menampilkan. Apa bedanya dengan zina berhubungan yang tidak Itu disetujui? zina. Oh, beda ini. Beda tulisannya. Zina artinya perhiasan. Wa tafakhurun bainakum, dan saling berbangga di antara kalian, saling memamerkan. Apalagi kalau orang pulang kampung tuh kadang-kadang orang kayak etalase berjalan, begini semua, cincin penuh. Iya, terus saya pernah lihat tuh Pak Ustadz. Saya pernah lihat ibu-ibu pakai ini nih, cincin banyak. Nawar aja Mbak begini. Bang, sayurnya berapa? Bang, sayur nggak mau kalah giginya emas. Haram aja. Memamerkan. Tuh, memang begitu. Wa tafakhurun bainakum wa takathurun fil amwali wal auda, apa wal aulad, dan mereka saling berlomba-lomba memperbanyak harta dan anak. Kemudian dia berbangga-bangga. Ketahuilah semuanya itu adalah nikmatun zailah. Semuanya tuh akan sirna. Aduh, sekarang nih memang lagi ada di atas puncak kejayaan. Dia bagaikan sedang naik daun sekarang. Ya kan? Ulet tengkeh. Maksudnya dia sekarang lagi di puncak karir. Iya kan? Tapi Allah kuasa untuk menghilangkan itu. Apapun. Ya. Segitu lagi. Iya. Firaun yang gede aja. Nah. Kepret apa lagi? Korun. Korun yang punya harta, kuncinya aja, kunci rumahnya tuh dipanggul oleh beberapa orang, saking banyaknya, kelelep ditelan oleh bumi. Lu mah kunci korunnya gedean kunci korun. Ya kan? Makanya harta yang ada ini untuk disyukuri. Kemudian keluarkan hak-hak harta. Infak, zakat, berbagi, dan jangan bikin sakit mata orang yang melihatnya. Jadi di pamer-pamer itu nggak boleh. Wah, Pameran-pameran gitu. boleh, iya kan? Minggu depan kantor kecamatan saya bongkar.